Digdiyo sa Bicol! Pagparaatot ka! Kabagad tulak mo! Digdiyo sa Bicol! Pag may initon ang payo mo, may regla ka! Digdiyo sa Bicol! Pag nagatsi ang kataid mo, sasabihan kang dai nagkarigos! Digdiyo sa Bicol! Pag nagduman sa handaan, mayo yan dara ning mga regalo. Pero igwa yan darang plastic, plato, tapos platito. Digdiyo sa Bicol! Pag sinugo ka ni mama mo, may bayad dapat ning singko. Digdiyo sa Bicol! Pag naka-tuck-in ang bado mo, bago kang udo. Digdiyo sa Bicol! Pag nakabulos ka, hahapoton ka tulos kung masain ka. Digdiyo sa Bicol! Pag nagngirit kang sulo, may tama ka sa payo. Digdiyo sa Bicol! Pag mahigos ka, pwede ka na mag-agom. Digdiyo sa Bicol! Pag dai kang kari-karigos, antingan ka. Digdiyo sa Bicol! Pag naghagad kang dos ki mama mo, mabalik kamo sa istorya kang kapanahonan. Digdiyo sa Bicol! Pag nabados ka, ichichismis ka. Pero pag nabunyagan si aki mo, makikikakan man sinda. Digdiyo sa Bicol! Pag mayo kang kwarta, mayo ka man barkada. Digdiyo sa Bicol! Pag nakaduwang luwag ka, paslo ka na! Digdiyo sa Bicol! Pag saro na lang ang natadang kakanon, nagkakasurupugan pa! Digdiyo sa Bicol! Pag nag-anggot si mama mo, damay pati cellphone mo! Digdiyo sa Bicol! Pag maghapon kang puro igda, manghilang ka! Digdiyo sa Bicol! Pag may kaibanan kang babae, bata mo na! I wonder how, I wonder why. Is the Digdiyo sa Bicol! Pag nag-aling ka ning aki, pwede ka naman magkaaki! Digdiyo sa Bicol! Maparong ka lang mabata, dai ka na nagkakarigos! Digdiyo sa Bicol! Pag babae ka tapos ang mga barkada mo lalaki, durat-duraton ka na! Digdiyo sa Bicol! Pag permi kang udto magmata, ano ka, pensyonado? Digdiyo sa Bicol! Pag may uring ka sa mukha, nag-unas ka! Digdiyo sa Bicol! Pag nagsisino ka, nag-ikit kang sugok! Digdiyo sa Bicol! Pag mayo kang supog, pirmi kang basog! Digdiyo sa Bicol! Pag nakapula ka, happy birthday to you! Digdiyo sa Bicol! Pag nakalunok ang pisog, diyan na yan matubo sa tulak mo! Digdiyo sa Bicol! Pag nagkulog ang puson mo, ririglaon ka na! Digdiyo sa Bicol! May mga taong habong magkaralamangan. Pirit kitang rinarautan, dawa mayo man ning dahilan. Hapot mi lang, tano ta arog kamo kayan? Tano ta mas pinipili nindo na raotan ang saindong kababayan imbis na suportahan? Saro pa diyan, tano mahiligon kamong mangiaram, bako bagang ipahiling man nindo an saindong kakayahan? Gabos man kita mga Bicolano, pwede kitang magtarabangan. Gibohon tang inspirasyon ang bawat saro, kayang-kaya ta yan. Because we are all Oragons! Padagos, Bicolanos! Padayon, peace out! Digdiyo sa Bicol! Pag nag-aling ka ni nga! Pwede ka. Di, nagpiyo pa nga, di, ano, One, two, three, one, two, three, action. Digdiyo sa Bicol! Pag nag-aling ka ni nga! Second time. Digdiyo sa Bicol! Pag naghagad kang dos ki mama mo, mabalik kamo sa istorya kang kapanahon. Ay, piyo po.